The word of the day. Siema ludzie, let's learn Polish language. The word for today is drzewo. Drzewo, which means tree. Let's use now this word in a couple of sentences. W lesie rosną drzewa. W lesie rosną drzewa. To drzewo ma 100 lat. To drzewo ma 100 lat. Każdy mężczyzna musi posadzić drzewo. Każdy mężczyzna musi posadzić drzewo. Wycinamy zbyt dużo drzew. Wycinamy zbyt dużo drzew. Niektóre owoce rosną na drzewach. Niektóre owoce rosną na drzewach. What's up? If you enjoyed this video, remember to give me a like and subscribe with the notification bell on to get more content and learn Polish language. To practice this new word, I dare you to use it in a sentence in the comment section below. And that's it. Do zobaczenia.